Abarai ao ao bakoragwa nere omobunge o West Mugirango omosike Stephen Mogaka, naboigo omo-MCA o Bunyamatuta omosike Julius Matwere amo nomo-MCA o Township negati y'abarai abwo baikerana ase omoyega bw'okomoenia oyokabeire rishabik rie chiredio ase emiaka emenge oyio ore nyagosira Joshua Mayaka omanyekanete buna Richoni Mayaka ase omoyega oyio boigo obakogoikeranwa namashabik yechinyomba chioboraria. Gokwana ase omoyega oyio, oyio bakogokorekana ase ekenyoro kia Nyakeore ime y'eward ya Bunyamatuta, nigo abanainchi baba bagosegetwa gochora abarai abwo barachi kobakonya ase okobaretera amagenderero. Omoriki oito Fatgard Gisemba noroboti orwo ase enchera y'oboikeranu. Nase omoyega bw'okomoenia oyokabeire rishabiki rie chiredio ase emiaka emenge nyagosira Richoni Mayaka, oyio abarae ao ao baikerana ase okomorera, egati yabo omobunge o West Mugirango Omosike Stephen Mogaka, omo MCA o Bonyamatuta Julius Matwere, naboigo Duke Masira omo MCA o Township. Abwo boigo bamorera, na korwa amagomba abo gochia ase eamate yonsi ya nyagosira Joshua Mayaka. To you our departed brother, you are never a person, you are an institution. Today we congregate here paying our last respect because You have elephantine networks. Torarere buya richoni, rarera ereso yao buya, rarera abana bao buya. Gitera bwerinde omochie omogima, gitera enyakeoro eye, ward eye, constituency eye. Okwana abanto mbare bamenya totakombeiri toikaranse twakira ki bare gokwana mpaka chinsa bare gokora na amashabiki because nara participate korora ng'a omoroberi bwe richoni okorire ki oikeranire. Amashabiki aito mbuya mono ase ogocha ase obonge gocha koenia oyominto mayaka richoni mayaka nchera oyominto ntata moke igo nintwe tosireire ontaete gotebia omong'ina eng'ora enene kegima Nyasae oito nabarwanerere. Aiga boigo omosike Stephen Mogaka nigo amoinyora Richoni Mayaka ane nase okorwanerera epaara ekorwa Kebirigo Nyakeore yacha gosoka Motagara erio ebekwe erami. Nari gwantomete nkoe bono bwane mbori ng'a toganyetie erami eri konya yasokirwe yetache, lakini naye kwayesokia, rende otare erami ya igoro, Yerusalemu enyia, lakini ngwatokonya naintwe nyakeure erorekane buna etaoni yabwate abarai buna richuni. Omoinjinia Adams Mochenwa, oyokorigia oboseneta bwa Nyamira, nigo ensemo yaye abasegeta abanainchi ekero ki'obochori imbuya. Igo bono eraundi eye nkobasaba, buna mwabwata chikura, engaki eria egoika ye chikura, tiga tochore abarai bamanyete egasi yabo. Tore amo? Buna inche manyete egasi y'oboseneta, na okong'a chikura buna mogocha kong'a, ngende aria Senate, nkore representation na legislation ere endonge, naende nkore amang'ana oversight buya mono. Igo bono egento nkobatebia abaminto, na abanasiasa baminto, ekero togocha amatanga buna aya, tiga torwe pole, naende twarengereria efamiri, onye gotagete gokwana amang'ana a siasa, rosia eforum ya siasa ogende okwane oo. Tari bono? Chingaki echio echio nigo Jeremia Migosi oyio okorigia oboseneta bwa Nyamira, nigo nere ateba buna. Ng'a gochakera ewiki egocha nkoreta are chiratiri chiaito echi tokoenana ase chifunerari chiaito. Sotati ekero omokarani agocha gochia ase efactory, onye eratiri yaye teri kobwatia neyaito, agende totumeke so that nyakoe totange boigo. Egento gekogera nkorigia oboseneta nase engencho oversight yaito Nyamira County teri gokora egasi. Gavana, Senator okong'a omogeni agokwana ekero chibesa chiaito chiasirire. Ntotageti boigo. Etotagete omoseneta okobera obisi arende ebinto biaito mbisira abanto aba baito banyare koba bagokora egasi. Nkoripotera Getembe korwa iga Nyakeore, eyio egotoka ime y'ewodi ya Bonyamatuta, ebunge ya West Mugirango, ekaunti ya Nyamira, inche Fatgad Gesemba.